Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái ókkol, aziyar video ba zibá niki Begom Khaleda Zia asé, tañr babote adde tañr familir babote bari gorí ar uggwá video banair, onora har uggwá báiye fúniba. Foila cúrut óilde inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allar hañsé dua gorir, Allaye zibá niki Begom Khaleda Zia asé, tañttu zodi duniyar mazé ze hono kisimor su hata óiye den óile Allaye íbare maf gorí diba de, zin bála nek amol goijjé de asé, inore kobul gorí ore Allaye tañre Jannatul Firdausul Ala dorojar mazé zaga ata gorok. Te zibá niki Begom Khaleda Zia asé de asé, íbar babote kessú kahani zainto só den óile onora, íba uggwá Bangladecor foila Prime Minister boinne, zibá niki maiyafuaindor bútottu. Yar baade ar íba moribar age toitta thaimor mazé endilla Bangladecor zibá niki Bangladesh National Party, yáto BNP hoó de asé, íbar president ó accíl. Yar baade ar íbar wafat óiye de duniyattú 80 bosóror mazé eriya, buijjó né? Ar íbar zibá niki personal doctor asé, zibá niki Professor Azam Zahid Hussain, tañr torfóttu confirm goijjé de, endilla goto haliya, yani December macor 30 tarikor din binnar thaimor mazé, hospitalor mazé elaj gorédde thaimor mazé, Dhakar mazé íbar wafat óiye. Ar íba zibá niki hospitalor mazé aáza mani biyaram loiyóre beci duk fadde, serious hísabe goto November macor 23 tarikottú dóra dóri ore lagatar mazé. Ar tañttu endilla gaa mazé dhoilla boroilla bout kisimor biyaram ókkol, mani heartor mazé, yar baade diabetes biyaram, yar baade endilla kidney mazé, endilla bout dhoilla biyaram ókkol loiyóre íbaye lorhar hoódde endilla zana giyé. Yar baade ar íba mani wafat óiye de goto haliya, yani Decemberor 30 tarikor din hospitalor mazé elaj gorédde thaimor mazé, yani niyas loite muckil ói giyé goi de halotor mazé endilla íbar wafat óiye en horuwa. Ar Begom Khaleda Zia entehal óiye de yián hóbor fai baade fura duniyar media ókkolor mazé direct toltalat de yián dahá giyé goto haliya dóra. Yar baade duniyar endilla ze hono musolman momalek ó, yáto kafir mucrik momalekor leader ókkol zin niki asé, e zeto kisimor uoror tokkar tolor tokkar manúic bekkúne afsus, ocánti, perecani ó zahér gorédde dahá giyé. Yar baade endilla zibá niki Khaleda Zia ze thaimor mazé Bangladecor mazé íba Prime Minister accíl asé, e thaimor mazé íbaye beca beci Bangladecolla buli ore bála ham ókkol goijjíl hoódde yián ó endilla tuli dóredde social media mazé lekalekir zoriya zana giyé. Añára suge de no dekí, lekin social media mazé íbar tarifor mazé endilla lekaleki gorédde endilla bodda bodda media ókkolor mazé zaga baza mazé endilla yián ó dahá giyé. Yar baade ahérittu onora hoi faro íbar hókumot zai baade zibá Sheikh Hasinar hókumot cúru óil. Yar baade zibá niki Begom Khaleda Zia asé, tañr endilla duwá hañsá asé, morotfua asé, onora already photo mazé dekódde táibo. Zinor mazé endilla ekzon mara giyé, ekzon duniyar mazé aziya foijjonto zinda asé. Foila cúrut añára hoitó saidde hoilé zibá niki Tarikur Rahman asé, íbar yáto Tarik Zia yó hoi, yáto Pinu yó hoiyóre endilla foriso gorá za. Toi íba óilde Khaleda Ziar foila ek lomboror fua. Toi íba endilla Londonor mazé yáto UK mazé 17 bosór hañsá hañsé zindigi guzari baade, yíantu last thík endilla Bangladecor mazé aigiyé goi de yián ó onora hoi faro de hotá. Taher, yani Decemberor 25 tarikor din íba Bangladecor mazé aiccé. Yar baade 30 tarikor din tañr mar wafat óiye duniyattú. Ar toi 17 bosór hañsá hañsé íba mani United Kingdom yáto Londonor mazé zindigi guzaijjíl. Toi ehón solde thaimor mazé muúntu zibá niki Bangladecor bút óibo de asé, bút zibá niki general election óibo, íbar mazé íba yó de chairman hísafe ítarar zibá niki BNP party asé de asé, íbar torfóttu tíaibo hoódde yián ó zana giyé. Ar íba endilla Bangladecor mazé aiyé baade Bangladecor beca beci endilla awam pablik ókkol kúci óiye de endilla social media zoriya dahá zar, onora dekódde táibo. Toi Begom Khaleda Ziar dusára fua zibá accíl asé, íbaré onora hoi faro, foriso gorí faro, zibár nam óilde Arfat Rahman, íba óilde fua cóñço. Toi íba endilla 46 bosóror mazé ódode íbar fua dunúwa ódode nizor safety security lla buli ore ekzon UK gil goi, ar ekzon Malaysiar mazé accíl buli hoór. Endilla 2015 mazé íbar wafat ói gil goi duniyattú. Buijjó né, onora beci maincé hoi faro de táibo. Háir, añí onorar kessú bari bari gorí ore zibá niki Begom Khaleda Ziar adde íbar fua dunúwar zindigir babote kessú hotá hoiyí. Hoitó saidde hoilé aró beca beci asé. Edún hoibolla buli ore honó thaim nái, onora no fúniba añí hoi fari. Taher Allaye tañre jonnot ata gorouk. Toi íba uggwá beci bála great leader accíl buli hoór, Bangladecór maincólla buli hoóre. Ar Bangladecór beca beci awam pablik ókkole social media mazé hañdi hañdi óre video ókkol tuli de, dhoilla boroilla post ókkol tuli de dahá zar. Taher, cúkuriya. Assalamu alaikum.